Dadi ketemu. Né suba pang-pang idup di alas adané to. Adi kéto. Duang makento, cai yang gedé. Kéné buka sisi anak. Nyonyo lépéh kéto. Nyonyo lépéh. Duang operasi plastik. Apa? Né bos sisiané Rangda ring Birah ané pesu madan, Dut. Né nu madan léak mata, Dut. Telah kompor gas lagi. Tondén lebeng. Ah, jadi kerjaan bayu, Dut. Siksa kebayang-bayang. Rangda ring Birah maring kayangan. Adi kekerta. Sisya Adi Taban. Angkatang punapa Nyai Ratu? Muyang lenal di Guak Sirsa. Inanakus kebayang-bayang oleh kerana patih Pandu. Yan mangkana saturti. Mantuk kita mari kayangan. Sakéwala pumpung nyanak ini saya. Ada ngiring. Sampun mangkin. Sandikala. Duh, cerakan Kumakaru. Nugra titiang, Gusti Patih. Dadi sunya ikang swanegara. Inggih sayuwakti, Gusti Patih. Jak sapuniki sepi jagaté sané mangkin, Gusti Patih. Yén krasa déning ulun, yéki pangékan nirang ring Dirah Natan Hanamawa. Wénten jagat sakadi mangkin puniki wantah mawit saking Ni Diah Ratna Mangali sareng ibunnyané Rangda ring Dirah, Gusti Patih. Sayuwakti pisan. Ayu kurang pariat, mangkin ulun angurip ikang wadua sadaya kap. Inggih titiang sampun sayaga, durusan Gusti Patih, durus. Anu alakan tri praman, wang umang, bayu angurip sabda, Wisnu angurip Ida, Sang Hyang Wisésa angurip wadua sadaya kap. Mangda sidi mandi mantran ku kaya mangkin. Urip, urip, bangun! Ih, kita cerah Kumakaru. Nugra, nugra titiang, Gusti Patih. Ing ulun bipraya mapak misisan dirang dari dirah marikanang wisman. Inggih, durus, durus, Gusti Patih, durus. Ih! Ratna ring Dirah. Eh, Nyai, Nyai Rangda ring Dirah, Nyai. Tuhu mabener rupada kaya mangkin. Yén alihan di gobo, aéng saja goban Nyai né. Anging ayua garjita kita nunu. Oh, nén Nyai kedék ngakak malu dah. Yé, kita beng dadeng ke diri raja bipraya mapak pisan. Eh, kita patih manuk. Lamah-lamah manuk kita ang usah asik kira-kira baik kaya. Dan kita tuh berira, enak nanti kita bertanding sila sama raja. Bangun si kakak dia kasar. Ih, Ratna ring Dirah kita. Ih, Nyai, Nyai Rangda ring Dirah, Nyai. Awas, awas, iki sarawaran. Ini tolih senjatan Gusti Patih. Mahning Sang Hyang Tiga Sakti. Bipraya majut urip to mangkin. Ai mangkin, mati padang. Ida Betara Iswara. Wara nugraha antuk geni petak. Anguruk-uruk warnan ireng ring jagat. Anyelag irang during lemaring daksina. Asung wara nugraha Ida Betara Brahma. Wara nugraha Ida Agni Brahma. Angarap-arap warnan indah. Anyelag irang during maru pascima. Asung kerta negeri Ida Betara Maha. Metu geni kuning. Angarap-arap warnan ireng. Anyelag irang during maring utara. Asung wara nugraha Ida Betara Hyang Widi. Metu guna ireng. Angarap-arap warnan ireng. Anyelag irang during maring madya. Asung kerta wara Ida Betara. Sada Siwa Brahma Siwa. Amanca warna warnan indah. Anu kurang mangké irang dalam masayuban maring sing. Padukan.